Cześć, ja jestem Piotrek, a w dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak działa formatowanie warunkowe, jak skorzystać z wbudowanych szablonów oraz jak stworzyć własne reguły. Formatowanie warunkowe znajdziesz na wstążce w karcie narzędzia główne, mniej więcej po środku ekranu. Podzielę ten film na 3 części. Pierwsza z nich to formatowania za pomocą wbudowanych reguł. Druga to tworzenie własnych reguł. W trzeciej części znajdziesz sposoby na modyfikację oraz usuwanie formatowań. Część pierwsza. Użycie wbudowanych reguł. Zaczynamy od wybrania zakresu, na jakim chcemy stworzyć nasze formatowanie. Teraz najeżdżamy myszką na grupę Formatowanie warunkowe. Rozwijamy listę poprzez wybranie tej opcji. Widzimy tutaj kilka wbudowanych opcji, które teraz przeklikamy. Zacznijmy od samej góry. W regułach wyróżniania formuły znajdziemy takie opcje. Większe niż oraz mniejsze niż. Oba działają tak samo, z rozróżnieniem, że jedno z nich zaznaczy wartości większe od wpisanej, drugie zaś mniejsze od wpisanej. Na zaznaczonym obszarze wybierzmy więc wszystkie liczby większe niż 10. Zostawmy takie formatowanie, jak podpowiedział Excel, i zatwierdźmy, klikając OK. Teraz na tym samym zakresie dołóżmy formułę mniejsze niż 2 i zmieńmy rodzaj formatowania na drugi od góry. Widzimy, że w naszym zakresie zostały zakolorowane wszystkie wartości, zarówno te większe od 10, jak i te mniejsze od 2. Niestety ta formuła zaznaczyła także wszystkie puste komórki w naszej kolumnie, ponieważ są one mniejsze od 2. Jest to ułomność tego formatowania, ponieważ zwraca on uwagę na wszystko, co jest mniejsze od 2, a puste komórki są traktowane jak 0. Dopiszmy na końcu naszego zbioru 11. Jak widzisz, liczba jest większa od 10, dlatego formatowanie tej komórki się zmieniło. Formatowanie zapisane jako pomiędzy koloruje tylko wartości w zakresie pomiędzy liczbami, które wpiszemy. Wybierzmy je oraz wpiszmy zakres 3 do 5. Widzimy, że wszystkie cyfry w tym zakresie zostają zakolorowane. Jeśli na samym końcu dodamy liczbę z przecinkiem i będzie mieścić się w wyznaczonym zakresie, także zostanie zakolorowana. Pamiętajmy o tym, że jeśli wpiszemy na przykład 2,9, ale w formatowaniu liczbowym będziemy mieli pokazywanie bez przecinka i będziemy widzieli liczbę 3, to nie zostanie ona zakolorowana, ponieważ w rzeczywistości jest ona przetrzymywana przez komórkę jako 2,9, a ta liczba nie mieści się w naszym zakresie. Formatowanie nazwane jako równe, tak jak sama nazwa wskazuje, zakoloruje tylko wartości, które są dokładnie takie, jak chcemy wybrać. Wpiszmy sobie tutaj 2,9 i zobaczmy, jak zadziała nasz zakres. Nasza trójka została zakolorowana, ponieważ tak jak wspomniałem chwilę temu, w tej komórce znajduje się wartość 2,9, a 3 to tylko przedstawienie graficzne. Tekst zawierający oraz data występująca działa tak samo jak na liczbach, tylko na innych formatowaniach, dlatego opuszczę ich omawianie. Duplikujące się wartości. Otwierając to formatowanie, okaże się, że możemy wybrać z listy rozwijanej zduplikowane lub unikatowe. W zależności od tego, które wybierzemy, to zakolorujemy wartości, które w danym zbiorze występują dokładnie jeden raz, czyli unikatowe, lub występujące więcej niż jeden raz, czyli zduplikowane. Przejdźmy teraz do kolejnych opcji, czyli reguły pierwszych, ostatnich. 10 pierwszych oraz 10 ostatnich działa naprzemiennie. Wybierając 10 pierwszych, w naszym zakresie zostanie zaznaczonych 10 liczb, licząc od najmniejszej do największej. Wybierając opcję 10 ostatnich, zostanie zakolorowane 10 liczb, sortując od największej do najmniejszej. Pierwsze 10% oraz ostatnie 10% ominę ze względu na to, że jest to na tyle rzadko wykorzystywane formatowanie, że szkoda umieszczać je w tym filmie. Formatowania powyżej oraz poniżej średniej zamalowują wszystkie liczby, które, jak sama nazwa mówi, są powyżej lub poniżej średniej. Wykorzystajmy formatowanie powyżej. Jak widzimy, kilka cyfr jest liczbami, które są powyżej średniej, co oznacza, że zawyżają nasz wynik. Dopiszmy teraz na końcu jakąś bardzo dużą liczbę. Co się dzieje? Wszystkie formatowania zniknęły, ponieważ ta jedna liczba tak mocno podniosła średnią, że tylko ona jest w stanie być powyżej średniej. Następnym formatowaniem są paski danych, które w sposób graficzny przedstawiają wielkość naszej liczby. Warto je wykorzystywać celem graficznego ukazania, ile procent całości stanowi daną liczba. Podsumujmy nasz zakres. Wyliczmy teraz, ile każda z liczb stanowi procent całości. Piszemy prostą formułę, równa się komórka z liczbą podzielone przez suma końcowa.
Blokujemy dolarami sumę końcową, żeby się nie przesuwała. Można to zrobić klikając klawisz F4, wtedy blokujemy zarówno wiersze i kolumny. Zatwierdzamy Enterem i przesuwamy na sam koniec. Teraz zmieńmy formatowanie na procentowe i wstawmy tutaj nasze formatowanie paskami danych. Przedstawiliśmy graficznie udział procentowy danej liczby. Kolejnym formatowaniem są skale kolorów, które w graficzny sposób są w stanie odzwierciedlić tak jakby siłę danej liczby w całości. Na przykład wybierając pierwszy możliwy model widzimy, że najmniejsza liczba jest zakolorowana na czerwono, największa na zielono, a wszystkie pozostałe są zamalowane odcieniami jaśniejszymi niż czerwony i zielony. Patrząc na takie dane widzimy od razu, że dwie liczby wyróżniają się bardzo mocno, ta najlepsza oraz ta najgorsza. Resztę schematów warto samemu przeklinać i znaleźć ten, który do aktualnego projektu będzie pasował nam najbardziej. Na sam koniec zostaje nam zestaw ikon, czyli niewielkie emotikony, które zagnieżdżają się w komórce obok cyfry. Wybierając odpowiedni zestaw ikon jesteśmy w stanie na przykład przedstawić, czy jakaś liczba jest lepsza, a któraś gorsza. Część druga. Tworzenie własnych reguł. Excel jest narzędziem, które pozwala nam na wiele czynności i nie jesteśmy ograniczeni tylko wbudowanymi regułami. Możemy tworzyć własne w zależności od potrzeb. By to zrobić wystarczy rozwinąć grupę formatowanie warunkowe, następnie wybrać nowa reguła i już dostajemy dostęp do bardziej rozbudowanego narzędzia. Pierwsza z nich to formatowanie komórek na podstawie ich wartości. Możemy tu skorzystać z skali dwukolorowej, trzykolorowej, paska danych czy też zestawu ikon. Czy już Ci się to z czymś kojarzy? W części pierwszej większość formatowań korzystało z tych opcji, tylko tam nie mieliśmy dostępu do rozbudowanych zestawów, ponieważ korzystaliśmy z predefiniowanych ustawień, bez zmieniania ich. Teraz możemy wybrać na przykład skalę trzykolorową, wybrać, żeby najniższa wartość miała taki kolor, środkowa na przykład taki, a najwyższa taki. Na pasku koloru pokazał nam się gradient, jakie kolory będzie obsługiwać nasz zakres. Zatwierdźmy i zobaczmy, co się stanie. Dokładnie to samo, co w części pierwszej, tylko na naszych własnych kolorach. Przejdźmy dalej. Formatowanie komórek zwierających pozwala nam na szereg wyborów. Wystarczy rozwinąć pierwszą listę, następnie drugą i wpisać wartości. Dla mojego przykładu zostawię, by wartość komórki była pomiędzy liczbami 2 i 13. Teraz musimy wejść w Formatuj, aby ręcznie wybrać, co ma się stać z komórkami, które spełnią nasze wymagania. W moim przykładzie niech zostaną pogrubione i niech mają ramkę wokół komórki. Następne są komórki sklasyfikowane jako pierwsze i ostatnie, czyli rozbudowana wersja tego, co omawialiśmy wcześniej. Możemy tutaj wybrać, ile liczb pierwszych lub ostatnich ma zostać zaznaczone. Klikając procent zaznaczonego zakresu zadziała tak jak ile procent, które specjalnie ominąłem w części pierwszej. Po wyborze komórek, które chcemy zakolorować, zmieniamy formatowanie, zatwierdzamy i od razu widać efekty. Kolejne są wartości powyżej i poniżej średniej, czyli jak sama nazwa mówi, zaznaczone zostaną tylko wartości spełniające wybrany przez nas warunek. W przeciwieństwie do szablonu wbudowanego w Excelu, możemy dodatkowo wybrać większe równe, mniejsze równe lub wartości z odchyleniami powyżej czy też poniżej średniej. Formuły unikatowe oraz zduplikowane działają identycznie jak w części pierwszej, dlatego pozwolę sobie ominąć ich omawianie. Dodam tylko, że tutaj możemy dodać własne formatowanie dla wybranego zakresu. Zmierzamy powoli do końca tej części. Ostatni, najbardziej zaawansowany sposób formatowania polega na użyciu formuły, na podstawie której nasz zakres ma być formatowany. Ja, dla prostego przykładu, zastosuję taką formułę. Równa się oraz, otwieramy nawias, ta komórka, usuwamy dolary, jest większa niż 3, średnik, ta komórka, znów usuwamy dolary, jest mniejsza niż 7, zamykam nawias. Z tej formuły wynika, że wszystkie komórki większe od 3 oraz mniejsze od 7 spełniają mój warunek i powinny zostać zakolorowane na formatowanie, które właśnie wybiorę. Zgadza się. Był to bardzo prosty przykład, ale można korzystać z dużo bardziej rozbudowanych formuł, które jeśli chcecie pokażę w jednym z kolejnych filmów. Jeśli tego chcecie, zostawcie komentarz pod tym filmem. Część trzecia. Modyfikowanie i usuwanie formatowań. Powoli zmierzamy ku końcowi. Przeszliśmy przez wszystkie formatowania, więc teraz przejdźmy do modyfikacji oraz usuwania już stworzonych formatowań.
W grupie formatowania warunkowe wybieramy Zarządzaj regułami. W pierwszej kolejności zawsze pokazują się formatowania dla bieżącego zakresu. Jak widać nie ma nic, ponieważ na komórce, na której stoję, nie ma żadnego formatowania. Wybierając z listy rozwijanej możemy wybrać ten arkusz, czyli arkusz, w którym właśnie się znajdujemy, lub konkretny arkusz z całego skoroszytu. Wybierzmy sobie ten arkusz i zaznaczmy moją zaawansowaną formułę i kliknijmy Usuń regułę. Jak widzimy, jeszcze nic się nie stało, ponieważ Excel wciąż pozwala nam anulować te operacje. W takim przypadku wystarczy nacisnąć Anuluj. Ja jestem pewny swojej decyzji, dlatego klikam Zastosuj. Widzimy, że formatowanie z jednego z przykładów zniknęło. Właśnie usunęliśmy naszą formułę. Teraz którąś będziemy edytować. Dla tej reguły zmieńmy tylko formatowanie. Niech komórki spełniające warunek będą teraz także wypełnione kolorem zielonym. Klikamy OK, Zastosuj i już widzimy zmiany. W ten sposób udało nam się edytować kolejny element. Możemy także zaznaczyć konkretną kolumnę, w której mamy formatowanie warunkowe, wybrać opcję Wyczyść reguły, a następnie wyczyść reguły z zaznaczonych komórek i jak widać nasze formatowanie zostało skasowane. Na sam koniec usuńmy wszystkie formatowania z naszego arkusza poprzez wyczyść reguły z całego arkusza. Jak widać, wszystkie formatowania zniknęły, a nasz arkusz jest czysty. Było to podstawowe wykorzystanie formatowań warunkowych. Jest dużo więcej możliwości korzystania z tego narzędzia, do czego zachęcam, by próbować i bawić się tymi formatowaniami. Jeśli ten materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał, by nie przeoczyć kolejnych filmów. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia.